Yang di depan saya ini, tolong murai kagetnya di belakang dulu. Ini yang ruang singkong, mohon maaf ya, murainya di belakang dulu. Ya, tolong murainya di belakang dulu. Oke. Ya, Bang Joni, Bang Joni. Saya kira ini justru menjadi tempat yang rekreasi karena Metro juga selain kota pendidikan juga kota pariwisata keluarga, ini bisa menjadi salah satu event